Yıllardır sosyal medyada turp kürü paylaşılıyor. Ben bunu biraz araştırmaya tabi tuttuğumda gerçekten faydalı olduğunu gördüm. Çünkü turp ye, turp gibi olursun derler ya. Gerçekten bu turp öyle kış aylarının büyük bir nimeti. Balın nimetleri saymakla bitmez. Biliyorsunuz zencefilin de bağışıklık sistemini kuvvetleyici bir etkisi var. Peki bunu nasıl yaptım? Ben mesela akşamdan yaptım. Bu bardağımın altına birazcık toz zencefil koydum, bir kaşık kadar. Sonra turpu oydum, içerisine oydum, altını deldim. Bu yarısına kadar balı koydum. Bu 12 saatte yavaş yavaş süzülerekten burada alttaki zencefille bileşik haline geldi. Bundan böyle bir çay kaşığı kadar 18. aydan itibaren de sabah akşam çocuklarımıza da verebiliriz. Tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.